luar ruangan. Di sini ada galon, kaleng, dan gelas. Di sini juga ada sendok. Gaiza akan membunyikan di dalam ruangan. Nah, sekarang kita coba di luar ruangan ya. Nah, kita coba yang di luar ruangan ya. Nah, itu tadi bunyi di luar ruangan. Kita simpulkan sama-sama ya. Nah, ternyata kesimpulannya bunyi yang di dalam ruangan lebih keras dibanding bunyi yang di luar ruangan. Dan kalau di dalam ruangan terjadi pemantulan. Nah, itu tadi percobaan perbedaan bunyi di dalam dan di luar ruangan. Terima kasih. Assalamualaikum.